Syalom, salama' melambi', indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Lan te melambi' totemo sipatu'ki' rampo umpakendek kurrean sumanga'ta langngan olo mala'bi'Na Puang Matua. Belanna mamase pa'kaboro'Na tu tontong mempayan lako batang kaleta massola nasang. Naurunganni lan te melambi' totemo, ma'dinki' millik situang kamatotoran batang kale. Ma'ondongannaraka ma'kurre sumanga'ki' belanna ma'dinnomiki' dipasitammu lan te melambi' totemo ullendu'i pa'nannungan harian Toraya, edisi allo Senin tanggala' 2 bulan 9 taun 2024. Indo' ambe' siulu' sola nasang, dolo dio mai la takarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'Na Puang Matua. Maikomi tapasakka'i tu diona pa'basanta, iamotu diala lan mai bunga'na sura'na Rasulu' Paulus lako Timotius, pasala' 4 angka ma'pennannan sae lako angka ma'pessangpuluannan. Dolo dio mai la tabasa tu kadanNa Puang Matua, tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. O Ambe' mamase lan suruga, kipakendek kurrean sumanga'ki mati' olo mala'bi'Mi lan te melambi' totemo. Belanna tontong mempayan tu mamase pa'kaboro'Mi lako batang kaleki massola nasang. Ma'ondongannaraka lan te melambi' totemo, o Puang, ma'kurre sumanga'kan belanna mangkomokan Misisolan, mangkomokan Mirinding pala' lan ullendu'i attu sangbongi lendu'na, tu ma'din kinai melayo melo. Naurunganni lan te melambi' totemo, o Puang, ma'dinnomokan millik situang kale manaman. Mintu'nato belanna mamase pa'kaboro'Mi, o Puang. Lan te melambi' totemo, o Puang, mamali'kan la umbasa sia la unnannungi inde kada mala'bi'Mi. Dennopa, o Puang, Mipassakkekan sola nasang. Dennopa kima'din umbasa sia unnannung melo inde kada mala'bi'Mi. O Ambe' mamase lan suruga, ma'kada-kadamoKomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannung inde kada mala'bi'Mi. Iamote tu pangandoki kiparampo tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Pa'basanta iamotu diala lan mai bunga'na sura'na Rasulu' Paulus lako Timotius pasala' 4 angka ma'pennannan sae lako angka ma'pessangpuluannan. KadanNa Puang Matua susite nakua, patunna kamengkaolan tongan. Iake mupa'pakilalanni te mintu'na te lako sangsiuluranta, manassa ikomo tu to massokanNa Kristus Yesu, tu ungkaritutuiko kalemu diona kada pa'patongan sia mintu' tu pangadaran melo tu mupengkaolaiannamo. Apa tumpui tu mintu' ulelean tang kebattuan sangrupa uleleanna to matua baine, sangadinna popa'biasako kalemu lan kamengkaolan. Belanna iatu umpopa'biasa kale sidi'ri patunna, apa iatu kamengkaolan den patunna lan mintu'na, belanna den pangallu' katuoan dio, la totemona la iatu la saena. Iamote tu kada sielle' dikatappai sia sipatu tongan ditarima. Belanna ia dukamo napobannang te angki tang ussa'ding ta'ka' sia mengkulle-kulle, belanna umporannumokan Puang Matua matontongan. Iamo ungkatirinnai mintu' tolino, ma'iringanna mintu' to ma'patongan. Mintu'na te ianna te la mupa'pepasanan sia la mupa'pangadaran. Da' naden tau untunaiko belanna mangurako, sangadinna la dadiko misa' sangka' to ma'patongan. La diona buangan kada, la diona gau', la diona pa'kaboro', la diona kapatonganan ba'tu kamaseroan. Karitutuiko kapa'basan sia kapa'pakilalan sia kapa'pangadaran sae lako sae kumati'. Da' mukasalioi tu pa'kamasean lan kalemu, tu dipa'kamasean lako kalemu tete dio pa'nubua' tonna remme'ko limanna mintu' penatua. La mupalan ara' tu iannato sia la mupangu'gui, anna payan lako mintu' tau tu sakakendek-kendekammu. Kanandai tu kalemu sia pangadarammu, La tontongko batta' lan iannate, belanna la mupomakarimman umpogau'i te iannate, la iko la iatu mintu' to umperangiko. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, ullendu'i te pa'basanta lan te melambi' totemo, dipopenggaronto' lan misa' pangulunna kada nakua, popa'biasako kalemu lan kamengkaolan. Popa'biasako kalemu lan kamengkaolan. Ianna lan bahasa Indonesia dikua, latihlah dirimu beribadah. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, iatu umpasakka' tu napogau' Paulus lako Timotius, totemo mendadi misa' tren ba'tu kabiasaan la umpasakka' misa' pangulu. Paulus to ma'pasakka' ussiaran kada balo' lako kalena Timotius, tu mendadimo pangulu misa' kombongan. Nakua umpokadai kumua paralluki' tu tuo ilan katonganan, umpa'pangadaran sia umpogau' kadanna Puang. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu, Paulus umpa'pangadaran misa' gau' tu unnala misa' pa'pasusian diona batang kale, tu umparallui kande melo tu la dipolobo' lulanganna. Sipatunna dukamoto tu diattanta ungkande-kande mempenaa sitetena kaloboranna kapatonganan. Iamoto sipatuki' umpelada'i sia umparitambuk tonganni tu kadanna Puang. Iamoto iatu Timotius dipakilala tu la mendadi misa' patuladanan melo lako torro to senga'. Mendadi misa' patuladanan melo, la lan buangan kada, lan penggauran, lan pa'kaboro', lan kapatonganan, sia kamaloloan. Belanna iatu umpa'tuladanan katonganan, sipatuki' tu lan ussolan tau senga' tama pa'kaboro'na Puang. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, ten dukamoto. Nakua Paulus kumua mintu'na tau dipa'kamasean lako batang dikalena ma'rupa-rupa pa'kamase. Nasipatu tu mintu'na to la dipake umpakala'bi' Puang sia umpakaboro' padanta ma'rupa tau. Iamoto, iatu Timotius dipanundu' melo la ungka'da' kalena. Sipatu dukaki' la nenne' bang la lobo' la lulangan lan kapatonganan. Dikua tae' ta umpatongan pangadaran tang tongan. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, pa'basanta lan te allo totemo umpakilalaki' la tuo ilan katonganan, mendadi pa'tuladanan melo lako padanta ma'rupa tau sia umpopake melo pa'kamasena Puang, sia nenne' bangki' tu la lobo' lulangan lan kapatonganan. Maikomi ta tontong makaritutu, sia matuttu lobo' lan kapatonganan sia kamaloloan, dikua anta mendadi sa'binna Kristus lan te lino, lan ullingkanni te katuoan tu tontongpa napa'kamasean Puang Matua lako batang kaleta massola nasang. Amin. Maikomi ta massambayang. O Ambe' Puang mamase lan suruga, lan te melambi' totemo o Puang, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi, belanna mamase pa'kaboro'mi tontong mempayan lako batang kaleki massola nasang. Lan te melambi' totemo o Puang, kikurre sumanga' tu attu sangattu ma'din mibenkanni, ki ma'din nai umbasa unnannung inde kada mala'bi'mi o Puang. Denno upa' na iate kadammi ma'din, ma'ondonganna ma'din kipogaukan lan lu silapa' allo katuoanki, te attu la kipatu lako. O Ambe' Puang Matua lan suruga, ullendu'i te kasipulungangki lan te melambi' totemo. Mangandokan mati' olo mala'bi'mi lako te taummi tu mipake lan tanga-tanga kombongan, la torroan pandita, la torroan diaken penatua, denno upa' o Puang mitontong umpassakkekan sola nasang, lan lu ma'rupa-rupa a'gan, lan lu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, passanan tengko tu puran pa'kamasean lako batang kaleki, lan lu tananan dapo', denno upa' mitontong umpassakkekan, benkan kamatotoran lu dio mai kalemi. O Ambe' Puang Matua lan suruga, mangando dukakan mati' kalemi, o Puang, den pira-pira anggota jemaat tu lan kamalamman batang kale. Denno upa', o Puang, mitontong ungkamasei, tontong umpassakkei, tontong umbenni kamatotoran. Denno upa' napissan attu ma'din sule maleke, na mintu'na to sangammi tu tontong dipudi sia dipakala'bi'. O Ambe' Puang Matua lan suruga, mangando dukakan mati' olo mala'bi'mi mintu' pengurus-pengurus OIG lan Kombongan Jemaat Betlehem Tarakan. Denno upa' mitontong umpassakke sola nasang lan lu mintu' jabatan-jabatan gerejawi tu mendadi tanggung jawab. Denno upa', o Puang, mitontong umpassakkekanni, tontongkomi undaranaikanni, na mintu'na to ma'din dikarang situang pa'poraiammi. Ambe' mamase lan suruga, torroan to mangurammi, tontongkomi umpassakke, o Puang. Denno upa' na ma'din ullingkan meloi te katuoan tu tontong pamipa'kamasean lako batang kalena. Torroan kipomatuanna torroan lansia, denno upa', o Puang, mitontong umbenni kamatotoran batang kale, moiraka na lan kamatuan, denno upa' mitontong umpassakkei, na lan katuoanna la tontong ma'kurre sumanga' umpudi umpakala'bi' sangammi. O Ambe' mamase lan suruga, sitarru'na katuoanki lan te melambi' totemo, kisorong mati' olo mala'bi'mi, denno upa', o Puang, na kamu tu mamase, tontong urrondongkan, tontong ussisolangkanni. Iamo te tu pangandoki, o Puang, kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, rampo indemoto tu kada mala'bi'na Puang Matua, tu ma'din tabasa sia tanannung lan te melambi' totemo. Salama' lako kita sola nasang, denno upa' na den tontong matoto' lan ullingkanni te katuoan tu napa'kamaseanpa Puang Matua lako batang kaleta massola nasang. Syalom.